Hello bakunzi ba The Young Generation TV, twizere ko mumeze neza aho muherereye hose nkuko natwe mubibona tumeze neza. Akaba ari mu gatondo no munsi nkaba nkigendera mu ntara ya Kayanza. Hari mbona zivanze ubwoko bubiri. Zimwe zitwa Belle de Six, izo zije vuba. Ndabona ingano za kera bita ingano z'ivya za kera, mugabo ndabona ndende. Ndabona uriko uranyafata amajwi. Izi ngano ni ingano zije vuba. Izi kandi si iz'imikate mu bisanzwe, kuko ingano z'imikate zisanzwe bakoresha imikate ahandi n'abarazirima zikoresha imikate kama, imikate kama ijya y'ingano nyene bakoresha muri iki gihugu, hariya za Buyenzi, za Karusi, za Butaganzwa. Iyi mikate barasya ubufu bw'ingano ku mashini zisanzwe bagaca bagira, ariko izija kuri minoterie hari hajya hakurya hajya urabona hariho ihinguro ry'ingano hajya ni kandi ndabizi ngaba bajya abagabo bampinyuze. Jewe ndakubwije ukuri, aha hariho ingano bakuramwo ifarini ziravamwo, mugabo benshi bakunda insyagurano. Rero sinzi nkawe ntiwoburya umukate wa Rwanda. Jewe warananiye, usanga urumira, ushobora kurya ugasanga uhekenye ibuye, none wumva utogira ingorane. Mugabo kuba wukoze. Barahingura ifu irya n'ihinguro rya izi ngano tuyashora hajya hariho ihinguro bazikamwo ingano irya ubona ifarini, bakaronka imikate igisanzwe, ifarini amabenyi gutyo. Rero icyo gikorwa cy'ingano nk'iki niko ndakizi, si amashurwe rero, ni ibiribwa, bararya ubugari bakongera mbere hariho n'abaziteka. Ibirimo mukanza barimo ibintu byinshi, turarima ibirayi n'ubu urabona ubu benshi bamaze iminsi mw'isoroma ibirayi bita kijumba. Hariho ibirayi bita intuzenya mabondo, hariho ibirayi bita mauve ni n'amagara, hariho ibirayi bita bwereyeho, hariho ibirayi bita ntuzenya Victoria, hariho ibirayi bita Kirundo. Urumva ibirayi no barabirinda. Byose biri mu Aha muri ntara ya Kayanza hariho rero ibindi bintu barima cyane ni cyane cyane ibintu bahahamiye cyane bibaha amafaranga ni ingano n'ibirayi. None nk'ingano zimaze kumera uku tuzibona ngaha, haba hasigaye igihe kingana gute kugira zere? Umenya gute ko zera? Mbe zirakura gusumba aha canke ziguma zingana uku nyene? Izi zahejeje gukura ziracyaduga gato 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 kugira iri zosi rimere nk'umukenke, zizoca zihagarara kuko izi ntiziba ndende cyane nk'izo ubona zivanzemo. Oya, mugabo rero izi mu kwezi kw'indwi, uku kw'indwi birajana zeze zose, ubona ari umweru pe, ibiganogano vyera nk'amabati. Baca bazana rero ntuzenya inajoro, hari ubuntu bagesesha bw'inajoro bumeze nk'inyabuhoro, bagakata bagaca bafata ibirepe bagasanza bagakubita. Uragosora izo ntete, izo baza gusya nizo umija. Benshi baragira ku murongo, ariko nk'uyu urabona uyu ntakeye kijambere yaramije. Twegere nka ivy'ingano je ndabona kugira babagara ibigori nka bagaca imisitari nkagenda ngira. Cane ivyayi navyo barabirima. Ivyayi babirima aha mw'ikomine ya Muruta, kandi n'aha mu Kayanza baremerewe kubirima, ko urabona nk'iki ni icyayi, urabona aha, iki ni icyayi barima icyaha mw'iri soko hepfo ngibi umwangano aha munsi y'ibitoki. Ivyayi bariko barabirima aha zone Nyabihogo hose bariko barajana ivyayi bivanye n'uko ubishaka. Nabonye no ngaho haruguru hariho ikawa hakabaho n'ingano, biraja mu murima umwe byose Ingano oya. Aha Oya. nabonye. Ingano n'ikawa ntibikorana mu bisanzwe, kubera igiterwa c'ikawa abantu bamaze kugiharuruka. Iyo uteye ikawa urashobora gutamwo ibiharage, kandi urabona n'ahajya muri izabu urabona ko harimwo ibitoke. Si kumwe vya kera, urabona kera ko ibitoke baca babitema mu ikawa, ariko ubu kugira igiterwa c'ikawa bagikurikirane uremerewe kurimamwo ibiharage, ibintu bica hafi ibiharage bakaca rero njya n'ibitoke ushize impande nta ngorane kugira ngo kubera ubwatsi ubwa mbere ibisasizo nta bikihari, kubera ino amashamba abantu baragwiriye, ntibishoboka yuko woronka ivyo usasiza. Niyo mvo yonyene yatumye muvuga ati reka tureke kurima ikawa kubera ko Iyo ni mvo ya mbere. Iyindi mvo kubera batagisasira. Ni ikawa ntizama neza. Burya ikawa izama basasira. Kuko irya mizi yonka ituma ikaba yama ntisubira kuza iyo baguma barimamwo. Dufatiye kuri iki giterwa c'ingano mwatubwiye, aha ziruma canke baza barazigira zikiri zibisi bakazizana? Oya. Bazikura mu murima? Izi ku kwezi kwa mukakaro kugiye kuboneka. Mukakaro vy'ukuri zisiga zumye zose n'ibiti. Nakubwiye mu kugegena baragegena. Ntizivunguka? Ai, zivunguka gute? Ziba za ntubona ko zifise urugano ruja imbere mw'ibi bishishi, ubona ibi ruza imbere akarorero ubona. Reka ndakwereka akarorero, urabona ngaha ah? Urabona urugano ruba ngaha hariya hiriya indani, urabona? Urabona akantu? Ubona? Ubonye? Ndakabonye. Akamaze kuma urumva ntigashobora kwikokora. Oya, ntizivayo, ntizivayo, kubera ziba za none wewe umuntu yambaye impuzu ubona wo muri bwambure, mugabo urazibona uriko urageza urazibona ingene zibereye ijisho, niyo wogira mu gucyanya bica zivayo. Zica zivunguka. Yego. Mu kugira muzijanye muhira zimeze uko, murakubita nka kurya kw'ibiharage? Ntibirirwa barajana muhira, kubera imyaka ya kijambere turi muri iyo. Hariho amashitingi cyangwa ibirepe, barabarira ikintu kimeze kininiya cagutse, bakagesa bashyiraho imiganda, bagaca bazana ibibando bagakubita. Izi barima kangahe mu mwaka? Izi rimwe mu mwaka na kabiri birashoboka, hariho ibishwamwaka n'igihe cy'impeshyi. Hama zivuyemwo ino ibindi baca bakunda kurima ni Aha nkazi havuye baca barima ibiraya cyangwa ibiharage. Yaha turihe? Aha turi kubacimbira gasuri umusozi Kinga. Muri Kayanza? Komine Kayanza. Aha nakubariye ni ingano, ni ibiraya, ni ibiharage, ni ibijumbu n'imyumbati, naho irikira igitego cy'imyumbati kiriko kirahona. Ndibaza binini kuri nivyo n'ibigori. Ibigori bitera cyane, kandi ibigori birahakunda gose, bivanye nuko habonetse engrais dukoresha, mugabo kubera ifumbire ari nke n'igiterwa cy'ingano nk'ibi, urabona iyo engrais yinjiye, urabona ko vyirabura cyane, mugabo hatagira engrais ntizisa gutya. Barazifumbira nka kurya kw'umuceri? Yabagaye ibi urabiba uronse waronse umwavu neza, urabiba hanyuma uronse akangera ukabibisha. Uw'inka none ntibakoresha? Sa? Uw'inka. Uw'inkura ufise kenshi na kenshi warafumbiye igihe ureka gutera ibigori, warahasize umwavu, urarima rero ugaca ukoresha engrais yonyene bishoboka, cyangwa umwavu w'ikirundi, mugabo umwavu w'ikirundi ntizikunda nkuko zironse umwavu w'ikizungu. Murapompa zimaze kungana kurya uku, ntimushobora gupompa urya birya bita amafumbire, ugaca gukora pompa Urya engrais y'amazi? Engrais uyifise y'amazi urapompa, cyangwa ijya y'intete ugapompa mu gihe c'urushana. Nk'iyi urabona ngaha yinjiye, baheruka gushiramwo ijya y'intete. Aha. Ijya y'intuze yiza mu macupa nayo nyene urashobora gupompa, nayo nyene bikirabura. Iyo zanse mu murima usanga zimeze gute? Wabagaye none wewe, ariko wewe ibyanse ntubibona wewe, ibyanse nk'akarorero uzirahishiye, zirahishiye. Zirahishe iyo zabuze ifumbire. Reka ndakwereke, urabona ngaha nkesha, urabona mu murima y'ingano aho uza kubona hahishiye, hasa nk'uko ziba zanse. Ndaho none ubona hepfo ubona zikunze neza. Ndagira hepfo ziracari zitoya. Oya, ko ni kwanga, urabona zarayangitse, bwaha zakunze nawe urabibona. The Young Generation TV ifise intumbero yo kubatembereza mu Burundi bwose, mu ahantu hagiye hatandukanye. Hari ahantu henshi usanga umuntu yumva mugabo atahazi, nk'uko musanzwe mubibona. Rero ubu tukaba twatembereye mu ntara ya Kayanza, nkaba ndahantu abenshi murazi Imena, abenshi musanzwe mumenyereye hariho ibinyobwa twihereza, mugabo mutazi aho biva. Uno munsi ho twahishikiye nk'ibinyobwa bimwe bimwe birya vyaraha tangawizi, Imena, akabirya karibu. Ni benshi ndazi bakunda kubisoma mugabo batazi, bumva ngo biva mu Kayanza. Uno munsi rero akaba ari ico kibanza nigereyemo. Murabona ruriya ruganda ruriya hari naho bita mu Mena, aho basanzwe bakorera ibinyobwa bimwe bimwe, nkaba ariyo ntumbero nari mfise uno munsi yo kubatembereza mu ntara ya Kayanza, ngenda ndabatembereza ahantu hatandukanye, ndabereka ibitegwa bitandukanye birimirwa mu ntara ya Kayanza, kuko turiko turagenzura intara hariho ibitegwa bamwe bamwe tutaba tuzi, abandi bataba bazi, ugasanga hariho nk'umwana ubwiye ati mu Kayanza harabiki, adashobora kubitahura. Kubera iki? Kesho yo kudatembera. Ariko The Young Generation TV irahari ku bwanyu kugira ngo ivyo vyose bisa n'ibibazazanira. Ivyo vyose bisa n'ibitaba mu kibanza ca Bujumbura mubibona vyeze, tuzoza turahishikira kugira ngo tubakorere umuti. Turahari ku bwanyu rero. Ubu twiyemeje kubereka ahantu hagenda hatandukanye mu ntara ya Kayanza. Ndabona n'ahandi hariya hakurya mpava nshika mu kanya aho Baranyanka yahora aba. Ikibanza ciwe umenga kiracateguye neza, inyubakwa yiwe n'ukuri ntahiraja imeze neza cane. Rero tugenda turahabereka uku nyene, n'ahandi tuza kuba dushikiriye hose turaza kubereka, tugenda turabasigurira ibitandukanye bikorerwa mu ntara nziza cane, intara yimbuka, intara irimigwamwo ibiterwa vyiza cane, ariyo ntara ya Kayanza. Tutibagiye ko n'izindi ntara vuba cane turaje kugira ngo tubatemberere. The Young Generation TV niko kazi kacu, nico dukora kugira ngo umwe wese aho aherereye azoze aramenya ibigenda bitandukanye biciye kuri The Young Generation TV. Ico usabwa ni ca kindi nyene: subscribe, kudushigikira, kugira partage, j'aime, kugira ngo ibikorwa vyacu bigere kure kandi nawe ubisangize n'abandi. Ciao.